Иахьа ҳҭыхратә гәыԥ Бедиаҟа ҳхы хоуп. Ари ақыҭа ҳәаақәас иамоуп аҩада арека Гәбедиа, амрагыларахь Чхәарҭал, алада Аҽгәара Ҵарча, амраҭашәарахь Ахәреи. Ақыҭа ахьӡ аетимологиа азкны агәаанагарақәа рацәоуп. Вахушти Багратиони Бедиа анасыԥ аанагоит ҳәа иҩуан. Витали Быҭәба аерман ҩырақәа ихы иархәаны аиқәырхаҩ ҳәа еиҭеигеит. Бедиа аԥсуашәа бзиа, ибзиоу, иахылҿиааз акоуп ҳәа иахәаԥшуагьы ыҟоуп. 14-тәи-15-тәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа аурым хыҵхырҭақәа рҟны Бедиа Бенди ҳәа иаҳԥылоит. Бенди иаанаго аба ауп. Иҟалап ақыҭа ахьӡ ара инхоз ажәлашьцәа Бадиа, даҽакала Бедиаа ирыдҳәалазар. Ажәакала, агәаанагарақәа рацәоуп. Ҭагалан шәыссиру изгәаҭом ақыҭанхаҩы, избанзар, ирхиарц азы даҿуп иӡынхәы, нас имҿы. Ҳҵеихәаԥшцәа, шьыжьнаҵы Бедиаа рымхы ҳҭоуп. Ҳааины ҳаҟоуп Гоча Шьелиа имхаҿы. Аџьықәреи аҿыхра аус аҿы ҳицхраауеит. Шьыжь бзиақәа! Бзиара жәбааит. Шәус аҿы ҳшәыцхраар ҳҭахуп. Ибзиоуп, иҭабуп. Аџьықәреи аҿыхра мариоуп, алапҟьа баахеит, иҿыбхит, акалаҭ иҭабҵеит. Ицәгьаӡам аџьықәреи. Ари аус ҳара ҭаацәала ҳаҿуп, иббо амханаҩс даҽак сымоуп, есышықәса амхы лаҳҵоит, ҳарахә, ҳакәтқәа ҳаргьы иҳазхаша. Сынтәа аҽаҩра цәгьамкәа иҟалеит, тоннак аҟара соууеит сгәахәуеит. Ҳәара аҭахума, аҽаҩра бзиа уоурц азы ианаамҭоу ирашәатәуп, аселитра аҭатәуп. Гоча ҩыџьа ахәыҷқәа драбуп, руаӡәк Аҽгәаратәи ашкол дҭоуп. Убри аҟынтә шьыжьнаҵы дзыхьӡаз аџьықәреи ҿыхны ихәыҷы ашкол ахь дигароуп. Ҳҵеихәаԥшцәа, аџьықәреи иҿаҳхыз рацәамзаргьы, уеизгьы сгәы иаанагоит, аԥшәма игәы ҳмырҿыӷьеит, маҷӡак иадымхаргьы ҳицхрааит. Аха уажәшьҭа ҳамҩа иацаҳҵароуп. 83 шықәса зхыҵуа Ԥаҵико Быҭәба ақыҭаҿы лхала дшыҟоугьы зегьы дрыхьӡоит. Анкьа исылшоз сылшом, аха акы саҿызароуп, усда атәара сгәы иауӡом ҳәа ҳалҳәеит. Сара абра сыҟоуп 72-го, ара астоловаиа аҟны аус зуан, срыцхраауан. Иахьатәи аамҭаҟны аҩны стәоуп, акагьы сыҟаӡам. Ара улаԥш иҵашәоит шәбаҳча, иԥшӡаӡа ихо. Уи ирацәоума ишәымоу, шаҟа шьап шәызгылеи ара? 150 шьапы. Ишәҭиуама џьаракыр? Макьана аҽаҩра амаӡам, макьана иҟаӡам шьҭа. Сынтәа, сынтәа амш ыҟаӡамызт, иаҟара иаҿан, Ҵыԥх акыр ишәзеизгама? Хәыҷык шәкьылак раҟара убас еизызгеит. Иаауеит ара, иаархәоит, картошка ааргоит, егьи. Шәгәылацәа ирацәаҩуп араса змоу, шәаргьы араса шәымоума? Иҳамоу, исымоуп саргьы, аха ихәышәтәуп араса, хәаҷа-маҷақәа рысит, сеидру, иҟаӡам. Исымаӡамызт сынтәа. Ушә тоннак, хтоннак ара сгәылоуп ҳәа сҭиит, тоннак. Хаҵа дычмазаҩхеит, уигьы наҟ дцоит. Хала сыҟоуп абрахь, сгәылацәа хара инхоит. Абас сыҟоуп, нана, абра схала. Видно ҳәа акрырҭоит уи, имоуит, саншьа имоҭа убри итәоуп аҩны, убра даауеит, дцоит, аха уажәы, видно, изыҟамҵаӡац, уахь дынханы дыҟоуп, схала сыҟоуп. Ара аҵеџь шәымоуп, егьыс аӡы шәзаауоума? Џьаргьы аҵеџь ауп исымоу, выключаю амотор, иҿаскуеит. Аԥхынра еиҭамбаӡои? Аиҭамбаӡом, бзиоуп, абрантә иргоит агәылацәагьы. Алашара аганахьала, алашара шәымоума? Сыҩны еицатәыла бгон, ашьҭахьҟа столбак аҳаны, сказарма иақәҳаит. Нас уажәы лашарада шәыҟоума? Лашарада сыҟоуп. Аӡәгьы имаӡам, џьаргьы иҟаӡам иахьа. Нас иҟарҵоит ҳәа аӡәыр акыр шәарҳәама? Сеидру иҟаиҵоз, идыруазар акәхап. ҳгыла. Адәқьанқәа ара џьаракыр ааигәашәа иҟоума? Ыҟаӡам, агәаҟра ҳаҿуп, акы ҳҭахызар, џьара кофек, ҟаҳуак аухәап, џьарак аухәап, шьақарк, нак изымныҟәо ауаа рзы акагьы ыҟам. Ақыҭаҟны шьурҭак ыҟам, угәы еиҵызхуа ҳәа. Абриоуп ҳазыргәаҟуа. Агәылацәа аидгылара абанӡашәымоу? Кы исыцхраауеит, агәылацәа ааиуеит, алашароума, аноума, егьиума, исыцхраауеит. Аԥшәмаԥҳәыс ҳанлыҿцәажәа ашьҭахь, дыццакы-ццакуа амаҵурҭахь лхы лырхеит. Ҳара ҳшыццакуаз лаҳҳәеит аҟынтә, аха аамыхаақәа ирыдамхаргьы акы ҳалымҭар лымуит. Иҭабуп ҳәа налаҳәаны, ҳаиԥырҵит. Телехәаԥшцәа, уажәы ижәбо амандарина заа иҟало ауп, аԥшәма уи аизгара далагоит аԥҵарамза агәазы. Афф. Ари абаҳчаҿы амандарина шәшьапык сымоуп. Урҭ фышықәса роуп ирхыҵуа. Сынтәа даҽа шәкы еиҭасҳаит. Ҳазҭоу ашықәс азы аҽаҩра маҷуп. Ҵыԥх 800 кьыла ҿысхит. Сынтәа 1150 роуп исызҿыхуа. Еиҳахаӡом. Уи зыхҟьаз амандарина ашәҭра ианалага ахьҭа иҟалаз ауп. Амандарина аус шԥадыжәуло? Иаҳхәышәтәуеит, аселитра аҵаҳаԥсоит знык, нас ауацгьы аҳҭоит. Ари аҵакыра дгьыл аҿы афеихәа шьапқәа 110 сымоуп. Урҭ аамҭак азы Ԥсоу изгон аҭиразы. Уажәы аахәаҩцәа рахь исзаауеит. Ахә иеиуеиԥшым. Раԥхьатәи рҽаҩра 130 мааҭ иаԥсахар ауеит. Уи ашьҭахь илаҟәыр алшоит 20 мааҭ рҟынӡа. Сынтәа аҽаҩра цәгьаӡам, аха ақәа ахьымлеиуаз иахҟьаны ашәыр ссахеит. Ақәа леира иалагар аҭагылазаашьа аҽаԥсахып ҳәа сгәыӷуеит. Уажәшьҭа афеихәа мышқәак рышьҭахь аҿыхра уалагаргьы ауеит. Уи амандарин еиԥш акәымкәа, еилыԥшааны иҿырхуеит. Афеихәа аҭаара ҩымз раҟара имҩаԥыслар ауеит. Ари абаҳчаҿы аԥшәма еиуеиԥшым ашәырхқәа еизеиҭаҳауп, сзыдгылоу аҵла сзаҩсӡом, избанзар араҟа иаҿу афеихәа агьама сбароуп. Ари аҵла хәыҷушәа шәгәы иабоит, аха иаҿоу афеихәа рацәоуп. Аахәаҩцәагьы иаарласны иаараны иҟоуп. Аха уаанӡа иҳазҿыху ҿаҳхроуп. Ажьҭра ҳшааҭалаз еиԥш, ажь афҩы лаҳа-лаҳауа ҳԥынҵа иҭасит. Аԥшәма уи аизгара дамылагацт, иҵегь иҟалароуп ҳәа ҳаиҳәеит. Ари аҵакыра дгьыл аҿы Циликаури ҳәа изышьҭоу шәшьапык ажь еиҭаҳан исымоуп. 10 шықәса раԥхьа еиҭаҳҳаит, есышықәса бжьынтәы иаҳхәышәтәуеит. Ажь иҩалысхуеит схазы, аха зны-зынла истиуеит. Аԥҵарамзазы аизгара ҳалагоит, уи аус ҭаацәашәала ҳаҿуп. Аԥшәма иҳаиҳәеит сынтәа еизигоу аҽаҩра 700 литра аҩы алҵып ҳәа дышгәыӷуа. Лаҵан илауҵаз барақьаҭхоит, ухазгьы иузхоит, хашәалак уоургьы иуҭиуеит, акызаҵәык аҵеиааӡара аҿҳәара еиламгаӡакәа уҽақәуршәароуп. Есышықәса суҭраҿы аҟандыл меигӡарах иласҵоит, иара убас анаша, апатырџьан, акарпыжә. Сынтәа аҟандыл 200-300 шьап лаҳҵеит, ибзиангьы иҟалеит. Апатырџьан акәзар амра иаблит, анашеи апырпылеи аиаҵәареи ибзиан иҟалеит. Ари ауадаҿы ауҭраҭыхи ашәыри иасыркыз ҩнасыргылоит. Ара ижәбоит анаша, ашәыр еиларш, апатырџьан ршы. Алахаргәыцқәа шеибгоу инхарц азы ҩымш иршлатәуп. Маҷк аџьабаа батәуп, нас ихаакәакәараӡа иуфоит. Егьирахь уадаҩра ыҟам. Мышкы 20-30 литра сыркуеит, схазы, ахәыҷқәа рзы, урҭ ашәырӡқәа бзиа ирбоит, ашәыр ҟьаҭ-ҟьаҭқәагьы гәахәарыла ирфоит. Сынтәа 80 банка сыркит. Ари аус аҿы сыҷкәын, сҭаца сыцхраауеит. Ауҭра анаҩс афеихәа ҳамоуп, насгьы 200 шьапы мандарина. Араса сынтәа 300 кьыла ҳаҟәшәеит, аахәаҩцәа арахь иаҳзаауеит. Ақыҭаҿы иҳагу аӡоуп, азгәалҭеит аԥшәмаԥҳәыс. Сгәылацәа рҵеиџь аҟынтәи аӡы ааҳгоит, уи ҳус даара иаруадаҩуеит. Убри аҿы ацхыраара ҳауазҭгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәон, дааӷьаҵәыӷьаҵәит лара. Ҳҭеихәаԥшцәа, абри ауадаҿы ижәбо араса напыла арыцқьара салагар, мызкы садхалар сылшоит, аха аратәи аԥшәмацәа иҷыдоу атехника рхы иадырхәоит, сааҭк ҩ-сааҭк ала араса цқьаӡа ироуеит. Мап, напыла арыцқьара сагьалагом. У нас есть это 300. Ҳара 150 шьапы араса ҳамоуп. Уи аизгара сыԥшәмеи сареи излаҳалымшо ала, ауаа адҳаԥхьалоит. Сынтәа 2000 мааҭ рзаҳшәон. Сгәы иаанагоит, тоннак инареиҳаны иҳауеит ҳәа. Араса напыла иаҳрыцқьаӡом, атрактор ауп уи аус ҟазҵо. Ҩ-сааҭк ала ирыцқьоит. Араса Гал иаҳҭиуеит, иҟоуп арахь иаҳзаауагьы. Ҵыԥх 160 мааҭ ҳәа иаҳҭиит. 160 рублей. Араса адагьы аԥшәмаԥҳәыс амандаринақәа, алимонқәа лымоуп, аха сынтәа аарҩаран аҟынтә имаҷуп ҳәа ҳалҳәеит. Ахәыҷы иччабжь зҭиуа ашҭа гәазырҳагоуп, аҵәҩаншьап шмыӡуа ишыӷәӷәоу иарбагоуп. Бедиа ақыҭаҿы аҭаацәара дуқәа маҷуп, аха иҟоуп. Ари аиҳабы лоуп, Лиза лыхьӡуп, ахәбатәи класс датәоуп. Ари агәыбжьанытә лоуп, Амика лыхьӡуп, аҩбатәи класс датәоуп. Ари аиҵбы Софиа, хышықәса лхыҵуеит. Даара деилҟьоуп. Ашкол иабаҭәоу? Ачгәара. Ачгәарахь ҳныҟәоит, маршрутка ныҟәоит, аха инаамгьоит, попуткала ҳныҟәоит зны-зынла. Шәхәыҷқәа хәыҷык иаҳшәырдыр ҳҭахуп, нас, ргәы зызцо. Аҟәашара ҳныҟәон, аха уажәы даҟаӡам иара. Ҳныҟәаӡом, даҟәыҵит. Аҩны данааиуа ашкол аҿынтәи урок ааҵны, саргьы иҭан сыцхраауеит, сыдру, илылшо ҟалҵо. Агәыбжьанытәи уи? Агәыбжьанытә угәы ианаҭаху. Иаҳа еилҟьо еиҵбылоума? Аиҵбоит, еиҵбылоит. Шәара ара шәынхоижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? Ҳара 23 шықәса ҵуеит, абри аҩны ҳхәеит, абра ҳауаҵ ахәыҷқәа рзыҳәан ҳанхон нахьхьи аӡхыҵ. Аӡы нхыҵуаз ҳзырӡомызт арахь. Нас абри аҩны ҳхәеит, хәыҷы-хәыҷы аҳҭнышәусит. Шәыԥшәмагьы шәаргьы шәеицынхома ара, мамзаргьы иҵегь? Еицуп. Ақыҭараҿы шәнапы злакеи? Зегьы почти, араса, мандарина, ауҭраҭых. Араса ирацәоума ишәымоу, насгьы аҭиразоума, мамзаргьы ус? Рацәаны иҳамаӡам хәыҷык. Сынтәа акыр шәзеизгама? Маҷны, иааӡамызт, ахәаҷақәа иаҟьашьит сыдра. Ахәышәтәра аганахьала ишәхәышәтәума? Сынтәа ҳахьымӡаӡеит. Мандаринагь сыдра маҷуп сынтәа, иара. Дзамыхәаԥшӡеит схаҵа, цәгьала даҟан, абольница аан дышьҭан, ианаамҭаз иаҳзамҵаӡеит акгьы. Шәыԥшәма, ма шәара аӡәыр аус шәума? Сыԥшәма иуеит аус. Уи ақыҭараҿы аус иуа, мамзаргьы? Стройкаан аус иуеит, иԥхьоит зны ианыҟоу сыдра. Шәара нас ахәыҷқәа? Ахәыҷқәа. Шәышә ишԥалаго? Шаҟа рзышәгылои? Асааҭ 6 рзыҳәан са сгылоит, ахәыҷқәа рхәы сырмазеиуеит. Нас исырҿыхоит, игылоит, крырфоит, рҽеибырҭоит, нас ашкол ахь инаскьазгоит. Аныҳәа, аныҳәа, аиааира, аныҳәа еиҳау ыҟаӡам аԥсуа рзыҳәа. Софиа. Шаҟа бхыҵуеи? Софиа. Шаҟа бхыҵуеи, Софиа? Не два. Шаҟа? Три. Хԥа? Три. Аԥхьаӡашьа бдыруама? Считай. Раз, два, три. Раз, два, три. Аԥсышәала. Урысшәала иаҳа. Амультикқәа дахьрыхәаԥшуа урысынӡагьы. Ақыҭараҿы уадаҩрақәас ишәԥылои? Аӡы ҷыҷыт иҳамоу. Уажәы аԥхынра иҭабаны иҟан, абыржә хәыҷык ахьшәашәара анаҟала иацлеит, аӡы ҳамаӡамызт. Ианҭабо аӡы бантәи иаажәго? Аӡы зны-зынла хьахьынтәи илбааигоит, аҩнатәи жәытәтәи абрахьынтәи. Сеидроу хәыҷык абас иаҳшьылшьо убас. Егьыс аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҳәа акыр шәоума? Мап, мап. Ацхыраара ыҟаӡам, мама. Ара акәша-мыкәша ахәыҷқәа ыҟоума? Ааи, иоуп. Ара иахьынхоит, нас иахьанахь иубаауеит ахәыҷқәа. Ихәмаруеит есыхәылбыҽха, арахь иубаауеит ҳаҵкы. Аҭыԥҳацәа шәеидтәалоума, џьара акаҳуак Ҳаизоит, ҳаизоит, иубаауеит, мамзар са уахь снеиуеит, мамзар дара арахь иаауеит, ус еиԥш. Аԥшәмаԥҳәыс лҳәеит, ақыҭа анхамҩа аџьабаа шаҵоу, аха уқыҭа бзиа ианубо, уи ааныжьра угәы ишҭамшәо. Ҳтелехәаԥшцәа, уажә сызну амҩаду аҿы лассы-лассы амашьынақәа бжьысуеит, руаӡәык даанаҳкылап, еилаҳкаап дахьцо, имҩаххо. Уажә араса сгарц сааит, аха уи аасхәаанӡа зны игәасҭароуп, агәаҭара иаҳнарбоит арасахә, иахьа 120 кьыла рҟынӡа аасхәарц сгәы иҭоуп. Џьаникоу ихы ахьхаз аҭыԥ ахь ҳаргьы ҳиццеит, араса агәаҭара шымҩаԥысуа аилкааразы. Амашьына дҭыҵны агәашә ахь ихы ирхон еиԥш, иааигаз аӷәы ҳалаԥш иҵашәеит. Уи араса ахаҭабзиара агәаҭага ауп ҳәа ҳаиҳәеит. Ашҭа ҳшааҭалаз аԥшәма даҳԥылеит, ираса ахьышьҭаз аҭыԥ ҳирбеит. Ааҵәақәа зегьы рҟынтәи хәыҷык ахаҳхуеит, арасагәы агәаҭараз, шә-расак алаҳхуеит, урҭ рҟынтәи шәкы бзиахар алшоит ҳәа шәасҳәар шәысшьеит, аха 90 аналҵуа ҟалоит. Сынтәа араса ахаҭабзиара еиӷьуп, ҵыԥх ақәа рацәаны иауан аҟынтәи иԥхасҭахеит, сынтәа аарҩароуп. Араса аҭрақәа ирҭаҳҵоит, иацәырацәахаз ахаҳхуеит. Уажә аԥҽра ҳалагоит. Ари араса агәы ҭыгаӡам, Галтәи ацех ахь ианнаҳгалак уа идрыцқьоит, уаантәи Адлер иргоит. Араса зегьы анԥиҽ арыцқьара ҳалагеит, ацәа аахыхны згәы бзиаз аҭыԥқәа ирҭаҳҵон. Арасагәы 17 мааҭ иаԥсоуп ацехқәа рҿы, сара 16 ҳәа иаасхәоит, исхашәало мааҭк ауп. Уажә арасахә шьақәзыргыло шәасҳәоит, араса иԥхасҭахаз ахаҳхуеит, иҳаԥхьаӡоит шаҟа ҭра ҭацәу. Вот сейчас считаем. Раз, два, три, четыре. Ара 17 ҭацәуп, иҭәуп 83. Ари араса «Восьмёрка» ахьӡуп, ааба 16 рыла ишьҭаҳхуеит. Иалҵыз 128, уи арасахә ауп. Ари араса хынтә ирхәышәтәуеит, амармалташь бжи акәыкәбаақәеи ирцәызыхьчаша ахәшәала. Убри аҟынтә араса бзиоуп. Иҟаҳҵаз агәаҭара иаҳнарбеит, ари аԥшәма иҿы араса 128 мааҭ иаԥсахоит кьылак азы. Бедиаа ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбараҿы иарбан усурақәоу имҩаԥысуа еилаҳкаарц ҳиҿцәажәеит ақыҭа ахада. Қьмыр, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, Бедиа ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡоу, насгьы шаҟа ҳабла шәымеи? Проживает здесь, в селе, 250. Ақыҭаҿ инхоит 250-ҩык ауааԥсыра, 110 ҭӡы ыҟоуп, иахьазы 90 ҭӡы рҟноуп ауаа ахьынхо. Остальные дома уже Егьырҭ рҿы ауаа нхаӡом. Бесхозные хозяева тоже. Аԥшәмацәа зааӡомыз, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иагхоит, аусурҭа ҭыԥқәа ахьыҟамаз аҿар ықәҵны ицоит. Аҿар рхыԥхьаӡара абанӡанаӡоу? Аҿар маҷӡоуп, еиҳараӡак абыргцәа роуп ара инхо. К сожалению, мало. Аҭыԥантәи ауааԥсыра аиҳараҩык рнапы злаки? Выращиванием. Ауаа ақыҭанхамҩатә усқәа рнапы рылакуп, арахә ааӡара, адгьыл ақәаарыхра, араса, ацитрус, афеихо змоу ыҟоуп. Иабарҭиу убри? Цитрусовые. Ацитрусқәа Урыстәылантәи арахь иаан иргоит. С России. Ҵыԥх амандарина 30 мааҭ иаԥсан, иҟан 60 ҳәа изҭиз, араса Гал ирҭиуеит. Гале продают. Араҟа ҳамҩашьозар ашкол ыҟаӡам. Ахәыҷқәа Аҽгәара ицоит, мамзаргьы Галҟа. Иара шаҟа шықәса ҵуеи ара ашкол аркижьҭеи? Ашкол аибашьра ашьҭахь иадыркит, убри аахыс аус ауӡом. Всё, после этого. Ахәыҷқәа бжаҩык Гәыби-Гиаҟа ицоит, егьырҭ Аҽгәараҟа. Ирацәоума иара ахәыҷқәа ашкол иҭоу? В Агубидийскую школу ходят. Агәыби-Гиаҟа ицоит иахьазын ԥшьҩык, 10-ҩык Аҽгәара иргоит. Ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп зегь Агәыби-Гиатәи ашкол ахь ииасырц. Ахәыҷқәа ашкол ахь изго автобус ҳәа акыр бжьоума? Аҽгәарантәгьы Агәыби-Гиантәгьы автобус бжьоуп есҽны, ахәыҷқәа ацентр аҟынтәи иагоит, ахәылбыҽха иаанагоит. Тоже привозит. Ахәыҷқәа ирзырхо автобуси анхацәа ирзырхо автобуси акоума? Иҳәап, анхаҩы ақалақь ахь Галҟа дцар иҭахызар уи? Автобусы ездят здесь. Автобусқәа бжьоуп Гал, Аҟәа, Тҟәарчал ицақәо. Анхацәа нызга-аазго уи мчыбжьык ахь шаҟантә ицои? Мчыбжьык хынтә: ахаша, ахәаша, амҽыша. А иара ауаа ыҟоума иақәтәоу, ицо? Ирацәаӡам, аха иҟоуп. Иаҳзеит, ишәҳәар ҳҭахуп, ақыҭараҿы проблема хадас иҟеи? Основной проблемой села. Ҳқыҭаҿ ихадоу апроблема уи амҩоуп, аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. В ужасном положении. Со стороны администрации. Администрациа аганахьала иҳацхраауеит, ахаҳә сса ықәрыԥсоит, аха амш цәгьақәа рышьҭахь амҩа еиҭаԥхасҭахоит. Портится дорога. Два дня назад. Ҩымш раԥхьа араион ахада иҿы ҳаҟан, иҟоу шыҟоу иаҳҳәеит, ацхыраара ҳаиҭоит амҩа цәгьақәа рҿы ахаҳә сса ақәыԥсаразы. Абри афымцалашара аганахьала апроблема ҳәа акыр шәымоума? Насгьы ашьаҟақәа ԥсахтәума? Афымца мҩангагатә цәаҳәақәа ԥсахтәуп, џьара-џьара иҳаԥсаххьеит, атрансформатор ҿыц ҳзааргеит, ақыҭа хәҭак еиқәшәоуп апроблема рымамкәа. Афымца лашара ахәгьы ршәоит, ауаа аԥхьаӡагақәа рзықәгылоуп. 90-ҩык абонентцәа рахьынтә 85-ҩык аԥхьаӡагақәа рзықәгылоуп. Счётчики. Иара ақыҭараҿы шамахамзар адәқьанқәа џьаргьы иаҳԥылнаӡеит. Адәқьан аҟазаара, убри азҵаара шьҭырххьоума џьаракыр? Ҭыԥк аҿы аамҭала иаркуп, аха аԥшәма игәы иҭоуп аамҭа кьаҿк иалагӡан уи аартра. Ақыҭараҿы аҳақьым дыҟоума? В селе. Ҳара ҳқыҭаҿы ҳақьым дҳамаӡам, ҳгәылацәа Агәыби-Гиа дрымоуп, уаҟа ацхыраара рырҭоит. Ҭемыр, шәара хаҭала ақыҭараҿы шәнапы злаки? Сара ақыҭа еиҳабыс сахьыҟоу анаҩс, Агәыби-Гиатәи ашколаҿ афизикеи ахимиеи амаҭәарқәа рысҭоит. Ҭемыр, иҭабуп идуӡӡан ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз шәысҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Село Гал. Гал хәыҷ ақыҭа Тҟәарчал араион иатәуп. Бзиоуп, уахь ҳамцаӡыцт, гәаҳәарыла еиҭаҳхуеит. Иҭабуп идуӡӡан даҽазныкгьы. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Тҟәарчал араион Бедиа ақыҭаҿы. Мышктәи ҳныҟәара иҭагӡаны аратәи анхацәа ирҿаҳҵааз маҷым, иҳәап, араса ахәса шьақәзыргыло аԥҟаррақәа еилаҳкааит. Иара убас анхацәа аџьықәреи аҿыхраҿ ҳрыцхрааит. Ажәакала, ҳтелехәаԥшцәа, ишәҳарбаз маҷым, аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп, ҳара ҳхәышҭаара.